malem ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Sope lenga si mulai kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Bapa, enggo arak-arakndu kami, aktivitas kami bas wari enda lit kami bas kejuah-juahen. Bapa, tisik nari ate kami ngikuti kebaktin minggu enda. Kam dage si masu-masu kami kerina, khususna kami si erjabaten bas wari enda pe, Kam si masu-masusa persikapen kami kerina, gelah banci kari kebaktin kami enda erdalan alu mehuli. Bapa ni Surga, ertoto pe kami man pertua kami si mabai kebaktin pe, Kam si masu-masu persikapenna Bapa, gelah banci kari kebaktin kami enda ibabaina alu mehuli. Ertoto pe kami man kemahenNdu pendeta kami pe, Kam dage nambahi kepentaren man ia Bapa, ras pasu-pasu Kam pe kerina persikapenna, gelah kataNdu kari banci ibelaskenna, gelah tangkas man kami kerina. Bapa, iserahken kami me kebaktin kami enda, bena-benana nari seh pendungina, Kam turut campur tangan Bapa. I babo si e kerina, ampuni Kam salah dosa kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Salom, selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7 i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda, maka lenga kita banci beribadah i bas gerejata, maka kita beribadah i bas jabuta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehina kita kerina ras mari tetap siikuti protokol kesehatan, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat i rumah nari. Jaga kebersihenta, mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit. Bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia, janah ibereken Tuhan penghiburan. Momo runggunta banci sinen i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejata. Gundari seh kita i bas kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ingetken kerina kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninata ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat ntah pe YKPC Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninata ntah pe anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpersirang ras kita kerina. Arah kebaktian enda ate Dibata mempersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi bage pe i bas persadanta i gereja. Mari radu ras kita rende sipuji Tuhan. bas gelar Dibata Bapa si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia, meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata ibuat i bas Kuan-kuanen 19 ayat 17, nampati kalak musil bari ras pepinjamken man Tuhan, Tuhan ka kari si ras mulih. Erpalasken kata Dibata enda, mari ras ka kita rende sipuji Tuhan. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita, gelah nggeluh ngkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Usekenlah min kesahndu sanga meriah kasusahen. Cidahken kekelengenndu man kelemen kami lah. Yesus, Kam arapen kami kekelengenndu tetap. Maka Kamlah teman kami, lalap seh ras lalap. Dibata setia man banta, i bas kekelengenNa iergakenNa kita, alu ngataken bujur kita i bas dahinta si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ras ka kita kerina rende. Kinilangasupen manusia i bas memperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejapken kinikekotenta i bas kurangna kita memperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiateken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban, nahe kami arus jadi nahe kalak si cempang, tan kami jadi tan man kalak si la ertan, cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi, mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemi min kami. Mari paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Tuhan ngkuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, langa kami ngasup njagai diri kami, banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikekotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, rende ka kita arah ende-endenta ras kita kerina rende. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna memperdiateken temanta manusia, nina, "Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap memperdiateken ras ndalanken pedah Dibata, guna mpekena-kena kalak si kote." Guna mpegegehi kata enda, i bas pendalanken pedah Dibata e, mari ka sipuji Tuhan ras ka kita kerina rende. Seh me paksana kita ngoge kata Pustaka Si Badia si pemena, si nibuat i bas Masmur 41 ayat 1 kari seh 4, ogeken kami jenda nari, Pertoton gelah malem pinakit, Masmur Daud. Sangap kalak si mperdiateken kalak musil, Tuhan si nampatisa tupung ia i bas kesusahen. Tuhan si ngkawali dingen kelengi kesahna. Ibahan Dibata maka sangap ia i doni enda, dingen Ia endeskenna ia man imbang-imbangna. Tupung ia bangger Tuhan si nampatisa, dingen mereken kejuah-juahen man bana. Seh jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen kekelengen ni Kristus, ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan Dibata, Dibata si nepa langit ras doni bage pe ras si nepa kami kerina. Sabap i bas wariNdu si badia enda, ipetunggungndu kami guna ndengkehken KataNdu si badia. Kesah Si Badialah si ngkuasai pusuh peraten kami. Kesah Si Badia ka si mpetunggung kemahenNdu enda guna nehken kebenaren firmanNdu. Alemi dosa kami, Tuhan, ngerana dage Kam, sabap kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Kristus, Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me kap Perbahanen Rasul-rasul bindu 20 ayat 32 seh 35. Perbahanen Rasul-rasul 20 ayat 32 seh 35, bagenda Kata Dibata. Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepkepen Dibata, dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup mpegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu. E me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak, ntah emas, ntah uis. Kam pe itehndu nge, maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina, enggo kucidahken si man usihenndu. Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si ikataken Tuhan Yesus nina, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Bagenda me Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda. Mejuah-juah man banta kerina, mejuah-juah man kerina kam perpulungen GBKP si mungkin lit i rumah nari erminggu, ntah pe i bas ingan-ingan si deban. I bas wari enda meriah ukurta, sabap kita banci muat bagin guna ndengkehken Kata Dibata. Salah sada serayan Tuhan si terkenal i bas Pustaka Si Badia Padan si Mbaru, e me kap Rasul Paulus. Rasul Paulus si luar biasa. I bas piga-piga minggu si lewat, e ka me jadi teks khotbahta. Tupung kita erminggu alu liturgi notoken serayan pertama. Ketokohenna ntah pe keluarbiasanna labo erdandanken kinibayaken secara ekonomi ntah pe pendidikan, tapi justru keikhlasenna melayani, kerelaan hatinya untuk melayani Tuhan. Perjumpanna ras Dibata merubah total kegeluhenna untuk melayani Tuhan. Jadi, banci jadi di antara kam ngawan perpulungen, lit si pernah enggo jadi kemahen Tuhan, jadi pertua diaken, jadi pengurus kategorial, ntah pe anakta, orang tuanta lit pandita, pasti merasaken suka duka i bas melayani Tuhan. Janah i bas pengalaman suka duka melayani Tuhan enda, lit sada hal si paling spesifik e mekap, bahwa serayan Tuhan, si erdahin Tuhan, termasuk guru-guru KAKR, pengurus kategorial, orang yang paling dekat dengan dia adalah jemaat Tuhan. E maka, perpulungen Tuhan kilometer 7 enda ras kerina si erdahin Tuhan merupaken satu persekutuan yang luar biasa iiket i bas pelayanan. I bas salah sada bagin pelayanan Paulus, seh me paksana ia harus erbahan perpisahen ras jemaat i Epesus. Ia harus erbak mendungi dahinna. Saja persoalenna e mekap, la ia banci reh ku Epesus erkite-kiteken kondisina. E maka idilona utusen i bas Epesus nari, jenari isuratkenna suratna man perpulungen Epesus, termasuk ogenta ndai. Senina ras turang, pengalaman-pengalaman Paulus i bas melayani enda me iturikenna. Uga ia melayani alu luar biasa. Janah pe adi sibaca i bas Perbahanen Rasul 20 mulai ayat 1, i je Paulus mengisahken suka duka sebagai seorang pelayan Tuhan. Malahan ikatakenna bahwa Kesah Si Badia, Kesah Tuhan ngatakenca bahwa i ja pe ia singgah, i je enggo nimai penjara. La penjara ngenca, hampir i tiap kota ia masuk penjara erkiteken ia suruh-suruhen Dibata. Janah la penjara ngenca, tapi pe ia isesah, ntah pe icambuk, erdandanken ia sebagai suruh-suruhen Kristus. Enda hal si berbeda tentu i bas paksa enda. I bas jaman global enda, kemahen Tuhan luar biasa ibereken Dibata kemudahan-kemudahan untuk memberitakan firman Tuhan. Pelayan-pelayan Tuhan, apakah itu pendeta, pertua diaken, detaser, vikaris, pengurus kategorial, i bas GBKP, kerina jemaat banci nuriken kata Dibata, i bas perpulungen jabu-jabu, i bas PA-PA kategorial, luar biasa. Ibereken Dibata kemudahan-kemudahan dan sedikit tantangan-tantangan. Tapi pertanyaan kritis kita e mekap, apakah kesempatan yang baik enda enggo sipakeken alu maksimal? Apakah sura-sura Dibata guna ajar-ajarNa guna meritaken Berita Si Meriah enda tetap sipake, konsisten kita guna pembarken Kinirajan Dibata? Salah sada, e mekap guna nehken keselamaten ntah pe berita kekelengen. Paulus sudah melakukan itu dan luar biasa. E maka i bas ujung perjumpanna, enda me ndai si jadi ogenta ndai, i je idelegasikenna tugas man perpulungen i Epesus. Adi siperdiateken Pustaka Si Badia ndai bas ayat 32 nina, "Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepkepen Dibata dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup mpegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu, e me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. Kata Dibata rogenta ncidahken bahwa i bas kegeluhen bergereja lit paksana pendelegasian tugas. Orangnya bisa berganti, pandita-pandita akan pensiun, saya juga nggak lama lagi akan pensiun. Tetapi firman Tuhan ataupun berita keselamatan e la banci lang harus iterusken. Janah lias ate Dibata nina ndai Rasul Paulus, ipegegehi kalak si enggo ipilihNa. Erdandanken si ateku ngatakenca man bandu kerina perpulungen, jangan pernah malu menjadi orang Kristen. Jangan pernah malu kalau kita sudah dibaptis. Tidak ada istilah malu, karena jelas sekali perayaken kita adalah memberitakan keselamatan Injil Kristus. Memberitakan tentang kasih setia Tuhan. Dan untuk itu Rasul Paulus sudah berkorban, dan kita tahu filosofi yang dipegang oleh Rasul Paulus adalah, "Bagiku hidup adalah Kristus, mati adalah untung," bukan sebaliknya. "Bagiku hidup adalah mencari keuntungan, sesudah itu mau mati tolong diliturgikan secara Kristen supaya tahu orang aku adalah anak Kristus." Tidak. "Bagiku hidup adalah Kristus." Kristus yang diperjuangkan. Dan Paulus tidak pernah memimpikan keuntungan-keuntungan secara materi itu dalam ayat 33. "Aku la pernah ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis. Kam pe tehndu nge maka tanku enda ngerdahin guna keperlunku ras teman-temanku." Perpulungen kekelengen ni Kristus enda sangat prinsipil, sangat prinsip i tengah-tengah jemaat kita. I tengah-tengah panggilan pelayanan, khususna i bas wari Minggu enda kita mengingat kembali pelayanan GBKP yang luar biasa dari aspek diakonia. Untuk keluarganta, i keluarga besar YPAD, Yayasan Penyandang Anak Disabilitas. Jadi lanai sipake istilah cacat. Sebab cacat itu konotasinya ada kekurangan. Baik, tidak bagus, tidak masuk hitungan. Dan puji Tuhan, pemerintah sudah mengeluarkan undang-undang untuk itu. Jadi anak disabilitas, orang disabilitas. I bas wari enda kita teringat tentang pelayanan gereja untuk orang tuanta si enggo lanjut usia i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Engkai maka la ikataken jompo? Nai i bas paksa GBKP mperingeti 100 tahun GBKP, i je iadaken seminar-seminar, diskusi-diskusi, maka dikataken jompo tempa-tempa minter orang tua si je adalah orang-orang yang tidak bisa lagi produktif, tidak mampu, dan minta dikasihani. Nah, oleh sebab itu GBKP memakai istilah orang tua sejahtera. Janah lit anak-anakta si la ernande, la erbapa 30 tahun si lewat. Ikelengi gerejanta, ikelengi para seniorta. Alu sada pengertin bahwa man bana pe arus ibereken kemulian Dibata. Erkiteken secara manusia, nande ras bapa me si memenuhi kebutuhen keluarga, tapi tupung anak e lanai ernande, lanai erbapa, gereja GBKP menjawab kebutuhanna. Adi sigargari sejarah mungkin banci melala enggo Paulus-Paulus si erdahin i bas GBKP memperjuangkan mereka. Erdandanken si maka i bas wari enda, Kata Dibata si seh man banta merupakan pendelegasian tugas man jemaat Tuhan i ja pe ringan, termasuk kam i bas kilometer 7. Senina ras turang kekelengen ni Kristus. I bas ayat selanjutna, ayat 35. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu. Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si ikataken Tuhan Yesus nina, "Malemen kap ate i bas bere asangken i bas ngalo." Alu berani, dengan berani, Paulus mendorong semua jemaat di Efesus dan juga di kilometer 7 ini, bahwa Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Engkai maka bage nina? Erdandanken Paulus enggo ncidahken si man usihen jemaat. Dia sudah menjadi teladan. Mimbar gereja ini hanya dipakai sekali seminggu ketika berkhotbah. Tapi khotbah yang hidup adalah ketika umat Tuhan, gereja Tuhan turun ke lapangan bertemu dengan orang-orang banyak. Sama seperti apa yang dilakukan Yesus kurang lebih 3,5 tahun. Kita tidak tahu di mana alamatnya, kita tidak tahu di mana tempat tinggalnya, tapi satu hal yang dibuat oleh Yesus adalah turah atena mekuah man kalak si la iperdiateken. I bas Lukas 4 ayat 18 ras 19, i je ioge Yesus kutipan surat Nabi Jesaya. I je ikatakenna bahwa Roh Tuhan ada padaku untuk memberitakan kabar baik kepada orang-orang miskin, kepada orang-orang yang menderita, orang yang buta, dan untuk mengatakan tahun rahmat Tuhan sudah datang. Senina ras turang kekelengen Kristus, kita labo hanya fokus untuk nampati Alpha Omega, Gelora Kasih, bage pe Yapos, janah genduari lit ka center untuk kalak si kena HIV AIDS, ya. E pe lit, luar biasa memang. Kalak si enggo mantan-mantan narkoba pe enggo ilatih untuk produktif. Tapi si pertama kal, si paling penting e mekap sebagai umat Tuhan, dibutuhkan solidaritas bagi si nibahan Yesus. Bahan PJJ-nta minggu enda cuba perdiatekenndu. La minter ijawab Yesus pemindon Jairus. "Pepalam sitik anakku," nina, "tamaken tanndu ku babona," nina, la minter se. Tapi justru Yesus mendengar, merasakan kuasanya atas seorang perempuan yang sudah bleeding 12 tahun, yang sangat, sangat yakin bahwa Yesus akan menyembuhkan dia dengan hanya menyentuh jubah Yesus. Yesus erdiate nandangi diberu enda. I bas paksa si kedudukan diberu sangat rendah. Diberu si bleeding enda pe enggo 12 tahun sakit. Dia diisolasi, isolasi mandiri mungkin ya istilah si genduari. Engkai? Sebab paksa si adi lit sekalak si pendarahan tidak bisa bersinggungan dengan orang lain. La banci sidegesen. Ketika saya sedang pendarahan dan bersinggungan dengan orang lain, maka orang lain tersebut pun harus membersihkan dirinya ke bait suci dengan membawa korban bakaran. Dan bagaimana pergumulan perempuan itu untuk bertemu Yesus, dan Yesus tidak bersikap kasar kepada dia. Gereja GBKP harus bangkit. Jemaat Tuhan harus bangkit. Jangan merasa nyaman tinggal di zona yang nyaman. Ingat bahwa Tuhan sudah memberikan kepercayaan kepada kita. Sebagaimana Rasul Paulus enggo katakenna man perpulungen Epesus bage pe man banta i bas wari enda, "Enggo kucidahken si man usihenndu." Keteladanan sudah diperlihatkan Paulus, dan kita melihat keteladanan yang lebih besar lagi dalam Yesus Kristus. Yesus Kristus berpihak kepada orang-orang lemah. Gereja tidak bisa tidak peduli terhadap orang lemah, karena itulah memang kehidupan kekristenan yang sebenarnya. Ya, maka secara institusi, puji Tuhan bahwa bas GBKP setiap gerunggun enggo lit persembahan untuk Alpha Omega, untuk PPOS, untuk Gelora Kasih. Oke, ditingkatkanlah itu. Tetapi erpalasken kata Dibata enda lebih dari itu. Gereja harus memanusiakan mereka. Gereja harus memberdayakan mereka semaksimal mungkin. Mari kita cari di jemaat GBKP kilometer 7 ini. Adakah di antara jemaat kita yang disabilitas? Adakah di antara jemaat kita yang yatim piatu, atau yatim saja atau piatu saja? Adakah di antara jemaat kita orang miskin? Adakah di antara jemaat kita yang sudah lanjut usia tetapi tidak berdaya? Dan mereka butuh pertolongan. Kalau kita mau kita cari mereka, pertanyaan kita adalah, Siapa Kristus bagi mereka? Apa arti serayan Tuhan bagi mereka? Siapa jemaat ini bagi mereka? Saya langsung ingat ketika Alpha Omega pertama kali dibangun. Pada waktu itu kita semua hampir tidak percaya bahwa ada orang disabilitas di Kabanjahe. Tapi Pendeta Grothaus katakan, "Saya yakin ada. Mari kita buat pengobatan di sentrum," nina. Sebab paksa si almarhum Pendeta Salomo Sitepu, atena nkirimken pupusna ku Solo untuk mendapatkan pendidikan di SLB. Reh nina Pendeta Grothaus Jerman nari, "Malem nge pusuhndu adi anakndu ngenca sekolah ku joh, sementara nterem i jenda bagenda." Oh, tidak ada di Kabanjahe, tidak ada orang seperti itu. Karena memang tidak pernah kelihatan di gereja, tidak pernah kelihatan di sekolah minggu, tidak pernah kelihatan di Moria, di Permata, di Mamre. Tetapi ketika GBKP membuka pelayanan kesehatan bagi disabilitas di sentrum, ternyata banyak yang datang, ada sekitar 60 orang. Gereja yang hidup adalah gereja yang meringankan beban orang-orang lemah. Dan Kristus datang untuk mereka juga. Kalau kita melihat kitab Kejadian bahwa manusia diciptakan sebagai gambar dan rupa Allah, saudara-saudara kita yang disabilitas adalah gambar dan rupa Allah juga. Di dalam mereka, mereka adalah imago Dei. Anak yatim piatu, mereka adalah gambar dan rupa Allah juga. Orang tua kita yang ada di PPOS atau orang tua lansia yang sudah tidak kuat, mereka juga adalah gambar dan rupa Allah. Ketika kita tidak peduli terhadap mereka, berarti kita tidak peduli terhadap Allah. Ketika kita melupakan mereka yang secara fisik mungkin tidak seperti kita, berarti kita juga melupakan Tuhan. Bahkan yang paling menyakitkan adalah ketika jemaat rumah-rumah tangga menyembunyikan mereka di rumah, tidak membawa mereka ke rumah Tuhan, tidak memanggil pendeta atau pertua diaken untuk berdoa bersama, berarti kita juga menyembunyikan mereka dari Tuhan. Nah, oleh sebab itu, man banta kerina bagi nina Rasul Paulus ndai, sada keriahen kal si mbelinna e mekap genduari paksana nina, "Erdahinlah, arus kam mejingkat erdahin guna nampati kalak musil." Sabap nina Yesus, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas kita ngalo." Tupung si bere keleng ateta e, tupung si perdiateken ia, masa depan hidupnya semakin terjamin. E maka enggo seh paksana si tuhuna setiap runggun adi memungkinkan anggarenta, si erdahinta i runggun, si erdahinta i kantor-kantor gereja, e lah gia lebe, enggo harus si rekrut pegaweta adalah orang disabilitas. Sudah harus. Ada kok yang disabilitas pintar untuk mengetik komputer. Pendeta kita, puji Tuhan, GBKP salah satu gereja yang menerima orang disabilitas. Pendeta kita ada yang blind, buta. Dan dia melayani dengan sangat luar biasa. Tuhan berikan kemampuan yang lain bagi dia. Yang penting kita menghargai. Dengan status personalia yang sama. Dengan status kehidupan sebagai pendeta yang sama dengan pendeta-pendeta yang lain. Seandainya GBKP kilometer 7 bisa melakukan satu terobosan, saya kira ini sangat menyenangkan hati Tuhan. Yesus sudah memberikan dirinya bagi keselamatan bagi banyak orang. Maka mari, sambil kita mengingat saudara kita yang ada di Alpha Omega, di Yapos, di Gelora Kasih, dan juga di shelter HIV AIDS, kita juga sensitif terhadap orang-orang yang disabilitas yang ada di sekitar kita. Jadilah gereja yang berpihak kepada mereka. Berikan waktu kita, berikan perhatian dan kasih sayang kita. Alu bage malem ateta i bas erkiniteken. Sebab nina ndai i bas Masmur 41, ogenta ndai, enda jelas kal nina permasmur, sangap kal kalak si mperdiateken kalak musil. Tuhan si nampatisa tupung ia bas kesusahen. Tuhan si ngkawali dingen kelengi kesahna ibahan Dibata maka sangap ia i doni enda, dingen la endeskenna ia man imbang-imbangna. Tupung ia bangger sakit, Tuhan si nampatisa dingen mereken kejuah-juahen man bana. Itulah kesangapen ntah pe berkat bagi orang-orang yang memperhatikan orang lemah. Ketika kita memperhatikan orang lemah, ketika kita memberikan diri dan hati kita, kita tidak akan menjadi bangkrut. Kita tidak akan menjadi kekurangan. Tuhan berjanji dalam Mazmur 41, semakin kita memperhatikan, Tuhan juga mengucurkan berkat-Nya yang berlimpah. Tuhan memberkati. Amin. Ras kita ertoto. Bujur man bandu, Tuhan, katandu si badia enggo begiken kami, malem kal ate kami, sebab iberekenndu motivasi ras pergegeh man kami gelah tetap kami nginget perkuah atendu alu engkelengi kalak si deban, khususna kalak si musil, si sakit, si la megegeh. Ibereken kami ruang si seluas-luasna man bana guna ikelengi kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu katandu e, gelah ngasup kami ndalankenca. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Genduari seh paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, seh paksana sisehken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas kitab Jakup 1 ayat 27, bagenda nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e, e me mpekena-kena anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri, gelah ola icedaken doni enda." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Dibata arah ende-endenta. Mari sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton kerna persembahenta bage pe siapaan. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I bas keriahen ukur si enggo ipeturahndu man kerina ngawan perpulungenndu, guna ngenehken persembahen pengataken bujur man bandu. Aloken Kam dage dingen pasu-pasulah persembahen si enggo iendesken. Janah arah pasu-pasundu e me persembahen enda banci ipakeken gerejandu, guna mpemuliaken Kam ras pebelangken Berita Si Meriah. Pasu-pasu pe gerejandu i bas mengelola kerina persembahen si enggo isehken ngawan perpulungenndu. Pasu-pasu pe Tuhan ngawan perpulungenndu, i ja pe ringan i bas paksa enda, serunggun GBKP kilometer 7 enda. Bage pe mungkin lit ngawan perpulungenndu i bas runggun si deban nari radu ras kami erbahan kebaktian minggu enda. Pasu-pasu kerina Tuhan tep-tep jabuna, bapa, nande, anak si nguda, anak si kitik denga. Pedauh kerina perpulungenndu i bas pinakit, mara kelesa ras percuban. Bere ia tetap tangguh i bas nggalaken perbeben, khususna pasca pandemi Covid i bas paksa enda. Banci jadi lit si terpuruk i bas bidang ekonomi, lit si PHK i bas pendahinna, lit si kena terpapar i bas Covid, janah lit ka deba si enggo mulih ku rumahndu erdandanken terpapar Covid. Tuhan, i bas si enda me reh kami kerina ku adepenndu, gelah Kam si mpengasup kami kerina tetap bertahan secara kiniteken. La kami mela jadi anak-anakndu, dingen la kami surut katawari paksa pe guna mpertahanken kiniulin Tuhan. Bagem Tuhan, Kam si ngkawali kerina anak-anakndu ngawan perpulungenndu i ja pe ringan, terlebih kerina kemahenndu, pandita, pertua, diaken, si enggo mereken dirina guna ngelai Kam, guna ngelai ngawan perpulungenndu, bereken Kam kesehaten, semangat man bana ras kiniteken si paguh. Gelah kerina serayanndu enda tuhu-tuhu ergiah-giah ukurna guna ndahiken dahin kekelengen. Itotoken kami kerina anak-anakndu si jadi guru KAKR, si pembarken Berita Si Meriah man anak-anak si kitik denga. Ia pe Tuhan, berekenndu Kesah Si Badia gelah tetap ia megenggeng ras berjuang guna mpetandaken Kristus man anak-anak kami si kitik denga. Pengurus kategorial, pengurus unit pelayanan, pengurus PJJ, bage pe pengurus KAKR, ras mungkin unit-unit si lit i jenda, kerina ia iendesken kami ku bas tan Tuhan. Alu sada pengarapen maka keleng ate Tuhan tetap igejapkenna jenari iteruskenna nehken keleng atendu e. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerina kekelengen kami si enggo muat bagin i bas kebaktian minggu enda, subuk kekelengen kami pertua diaken si muat bagin i bas perliturgi, kata penaruh, bage pe i bas ngalo-ngalo, bage pe i bas persikapen, kerina Tuhan apai pe la erndobah pasu-pasundu. Anak-anak kami i bas multimedia ntah pe IT, kekelengen kami i bas organis, bage pe i bas song leader, ras kerina Bapa si enggo nikapken seh maka ibadah enda erdalan alu mehuli. Pasu-pasu kerina Tuhan, arah e ermulia Kam. Pemerintahan kami pe pasu-pasundu Bapa, gelah ngasup terus ngukurken si terulin man masyarakat. Jaga dingen kawalindu ia alu Kesah Si Badia. Kam si njagai bangsa kami enda Bapa, gelah ula terpecah belah, tapi ersada kami i bas pemerintahan kami. Jenari selaku ngawan perpulungenndu isehken kami tanggung jawab kami sebagai warga negara Indonesia. Bagem Bapa, Kam dage si tetap nemani kami. I babo si enda alemindu kerina salah dosa si nibahan kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasundu. Dengkehken pertoton kami, reh kami bandu bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, seh paksana kita nehken perpadanenta man Dibata. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen. Kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega? Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, sipuji Tuhan ras kita rende. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap si kawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas delenta pe susah, Ia mereken dalan pulah. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Perpulungen kekelengen Kristus, mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si mada kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam maka alokenndulah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Shalom, Tuhan memberkati kerina kita, i ja pe kita kerina. Bujur. I bas pendungi kebaktinta enda, mari kita ras ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ersemulih kami ngatakenca bujur man bandu, Bapa, i ja kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli. Bapa, ndai enggo ibegiken kami, enggo ialoken kami katandu bage pasu-pasundu, Bapa. Jadiken enda maka banci jadi tendang man bas kami ndalani kegeluhen kami pe. Bapa, ngataken bujur pe kami man kami kerina si muat bagin bas karaben, bas ciger wari enda pe. Kam dage tetep si masu-masu pelayanan kami, Bapa. Alu bage banci kami ndatken kegeluhen si rehna i bas Kam nari. Bapa, ertoto kami man pertua kami pe si enggo mabai kebaktin kami enda pe, Kam dage si masu-masu pelayanenna pe ras isi jabuna, arah ia pe banci ndatken kemalem ate i bas Kam nari. Bapa, ertoto pe kami man kemahenNdu pendeta kami si enggo nehken kataNdu man kami, Bapa. Kam si masu-masu pelayanenna, Kam si mereken kesehaten si prima pe, Bapa, ras isi jabuna kerina, alu bage erbelangna beritaNdu si meriah. Bapa, ntisek nari ate kami sirang bas rumah pertotonNdu nari pe, Kam dage tetep si masu-masu kami kerina. Reh kami, Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. GBKP.